Hello, nyob zoo rau nej os, nyob zoo sawv daws na. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas tshav tshav kub thiab sov sov, ces kuv kuj nqhis nqhis cov khoom qab zib no ces kuv yuav los kias cov peeb thiab cov nab tas thiab cov kab thib ntawm no coj los ua ib co npau lois noj na. Ces tam sim no kuv tab tom pib ua kiag lawm os. Ntawm no ces kuv yuav siv yog peeb mov nplaum thiab peeb qos ntoo na, siv ob co peeb no coj los sib do. Tam sim no ces kuv tab tom pib ua kiag lawm na, muab cov peeb mov nplaum ntawd ib nyuag ntau zog los yog tias peeb khaub niam ntawd ntau zog na, ho cov peeb qos ntoo ntawm no ces siv tsawg zog na. Ntawm no yog peeb qos ntoo os, ces kuv yuav muab ob yam no coj los sib do. Tag ntawd ces kuv yuav nchuav ib qho nab tas los yog tias ib qho piam thaj ntawm no rau thiab na, phwj tias kom thaum yus ua tau yus cov npau lois los nws thiaj li qab qab thiab na. Ib zaug uas kuv twb ua dhau los ces kuv tsis paub tias yuav saw kab thib thiab yuav saw nab tas rau cov peeb uas yus ua npau lois ntawm no na, ces kuv ua tau tsis qab na. Ces zaum no yog zaum thib ob uas kuv rov qab los keb tuas, ces kuv kuj tso kab thib thiab tso nab tas saw rau kuv cov peeb. Tam sim no ces kuv kuj muab nws sib do sib do kom sib sawm ib yam li no na. Tam sim no thaum uas nws kuj sib sawm li no tag lawm ces kuv mam li muab kuv cov dej uas kuv twb rhaub tau npau npau ntawm kuv lub me nyuam lauj kaub ntawm no coj los mus hlab rau na. Yuav tsum tau siv cov kub kub ib yam li no yus thiaj li zuaj tau yus cov peeb siav os, thiab lub sij hawm thaum yus hau los thiaj tsis lab hau ntev ntev na. Ces kuv muab kuv lub khob ce dej kub na has, ua yus kuv lub khob tawg kiag li os lawm, ces dej kub si lawm xwb, ces maj mam nchuav maj mam do, maj mam nchuav maj mam do li no kom txog thaum hais tias nws txaus ces mam li zuaj cov peeb na. Kuv tseem tsis tau keej do cov peeb ntawm no thiab os, ces kuv thiaj li tsis thaij rau peb saib os, kuv thiaj li thaij me me li no xwb. Ces kuv mam li rov qab los thaij rau thaum uas kuv twb zuaj tau tag rau peb saib lawm xwb na. Tam sim no ces kuv kuj zuaj tau kuv cov peeb lawm os, ces kuv kuj pais nrhiav xim na has tsis muaj na yom, ces kuv thiaj li ua ob xim xwb na, ib xim dawb thiab ib xim daj li no xwb os. Yus ua rau yus noj xwb ces yus lam ua tsuav noj tau xwb na. Nej saib kuv ua qhov twg tsis txawj los nej ho qhia qhia kuv thiab os, lwm zaus kuv thiaj li paub ua na. Ho yog hais tias nej ho tsis tau paub ua thiab no los lam los xyaum ua raws li kuv ua no kuj noj qab qab kawg li thiab na. Tam sim no ces kuv twb zuaj tau kuv ob thooj peeb lawm ces kuv thiaj li tab tom yuav los mus puab na, ces kuv yuav puab ua cov me nyuam npau lois kheej kheej ib yam li no na. Lub caij no ces tshav tshav kub thiab sov sov ces kuv nyiam noj cov ntawm no tiag tiag li os lawm. Nej puas muaj leej twg nyiam noj yam li kuv thiab na? Kuv mas nyiam noj cov npau lois no thiab nyiam noj nab vam tshaj plaws, yus pais yuav los ces tsis txaus noj li na. Ces kuv thiaj li pais xyaum los ua rau kuv noj na. Ces tam sim no kuv twb puab laib lawm os, kuv kuj puab tau ib co yog xim daj ib co yog xim dawb, thiab kuv kuj ua ib co muab nws hlais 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 ntev ntev ib yam li no thiab na yom. Ces kuv tab tom muab los hau kiag lawm na. Kuv ua rau kuv ib leeg noj xwb ces kuj ua npaum no xwb, tab sis mas ua tau npaum no los twb ntau ntau ces kuv twb noj txog ob peb hnub li lawm na. Ua cia rau hauv tub yees ces yus kuj noj ntev ntev na yom. Ces kuv kuj muab ib nrab hau ua ntej tso vim tias kuv lub lauj kaub me me xwb, ces mam li rov qab hau cov no dua na. Tam sim no ces twb yuav tau noj kiag li lawm os. Cov ntev ntev ntawm no ces yog kuv muab nws, kuv cov peeb ntawd nws zuaj zuaj ua ib daim ib daim ces kuv mam li xuas riam hlais na. Ntawm no ces kuj yog kuv cov kua nab tas uas yuav coj los ywg na, kuv twb xub ua cov kua nab tas no ua ntej lub sij hawm thaum kuv puab lawm. Ces kuv cov npau lois nws kuj npau npau lawm os, tam sim no ces twb yuav tau noj lawm na. Thaum pom li no mas zoo siab tshaj li os lawm, ua tau los kuj thooj npau lois thiab. Thiab tam sim no kuv rov qab los txiav li no xwb ces kuv twb rov qab nqhis nqhis dua lawm na. Thaum uas kuv twb muab hau siav thiab kuv twb muab nws tsau dej txias cia ib pliag kom nws txias txias lawm ces kuv mam li coj los noj na. Tam sim no ces txog kiag lub sij hawm tau noj lawm, cov npau lois los yog cov nab vam ntawm no mas yuav tsum noj lub sij hawm uas nws txias txias xwb thiaj li qab na. Ces kuv thiaj li muab nws cia twb txias txias lawm ces kuv mam li los daus kiag cov kua pem thaj li no ywg rau kuv ua npau lois noj ces kuv ua yooj yooj yim li no xwb na. Nej leej twg uas paub ua kom qab tshaj no ces ho qhia qhia rau kuv, kuv thiaj li paub xyaum ua noj thiab os. Tam sim no ces kuv twb daus tau cov kua piam thaj los ywg rau lawm ces nchuav kiag ib qho kab thib ntxiv rau lawm xwb na. Li no ces ntxim qab tshaj plaws li lawm os lawm. Kuv rov qab los txiav kuv daim khim no ces kuv twb rov qab nqhis nqhis lawm os. Tso kiag cov kua kab thib no mas tsw qab ntxiag xwb na. Ces nws dawb paug yam li no ces noj kiag los kuv muab rau peb noj ua ke na, noj dias no rau nej os. Tsw qab tshaj li. Los noj ua ke seb puas qab na. Noj puas lais na. Qab tshaj. Mam li sib ntsib dua na.